Biasania niha samadulu, lö ide-ide ia solau fae. Sabölö ahatö khöda, bohogö dödö ita ke'e. Lö tobini, bö. Gamar-gamar. Ba fai di dalane, sabölö ba ulosa. Lö mane kami gowi, ba sangade-ngade ba lö ia ibu gowi. Mane sama ni. Abai! Bayangkan. Bai lau dödö mida, mida. So mato dua tölu pelayanangu ma'ökhö andre, ba börö me no oföna lölöhia, tidak saya roba. Sesat, masuk rodo ba lölöhia. Tobali me no falukha ita, lö hadia i'oli-oli, lö roti. Ha roti andrö si otarai moroi si yaŵa. Somasi manga abölö tobali fangorifi. Pertama, fa'afahuwu khö Yesu, fa'afahuwu ndra nifahaö, fa'afahuwu ndra bapa ibu guru, fa'afahuwu ira namada inada, fa'afahuwu ira ndraono zatua. Da'ö nifatunö da'ö. Börö da'ö ya'ami ira talifusö. Fanörö tödö fa'atumbu Yesu Keriso, ba terbukti khöda ba zi no numalö, da'ö zi oföna mangila, ya'ia da'ö niha si numana. Ya'ia da'ö ira kubalo. Ba da'ö oroma Yesu ba zi numana, ba zi no arasa tödö, ba zi no atata era-era, ba da'ö so Yesu. Tenga ya'ia makan-makan hambö-hamböra da'ö, minu-minu ba hola-hola, ngafa'ö pakai sore si'ai, lö oroma Yesu ba da'ö. Na tola da'ö itimbulgö khöda na'ide, ba tamöga-mögata diri. Tetapi ba da'ö oroma Yesu, ba niha fondrege zi numana. Na ö'ila wa side'ide ndra'ugö föna Lowalangi, ba angalulu khönia. Na ötolo ndra'ugö Lowalangi selama 1 tahun, aefa ndra'ugö ba wamate, ibe'e he ba nuröwö, ibe'e ngawalö goguna, fefu ngawalö andre, ba na no aboto ba dödö ma'ökhö andre, tuhi danö föna Yesu. Amen. Oroma khöda, gere moroi ba gatumbuka. Me so gere gatumbuka, satua-tua da'ö, si so fa'atö, si so ilmu da'ö. Ba gatumbuka so ira la'ila hede so tumbu. So gandra, döfi. Döfi. Tobali me mofanö ira, ba igogo manö ira döfi andre. Tola tamane, na mofanö-fanö wö zamati, ba yaŵania mowaŵa'ö haga. Da'ö ba mane ndre ia. Da'ö ba agata'u gafökha ba bagi fa'aurinia börö haga. Si lö haga da'ö, ba kanö gafökha. Amen. Amen. Da'ö ia wöi, lö abu-abu. Omasi'ö auri ba, ondrasi haga. Omasi'ö bahagia keluarga, haugu bapagu dugau fo tubai, faoma abi-abi dödöda. Da'ö ia wöi. Lö abu-abu. Tobali, ba da'e oroma khöda, me na rugu. Tenga ala suno-suno manö, tenga ala fake mbalu si baga gö, tenga fa'ögi gama-gama. Iŵa'ö lö latoi danö mangalulu ira, ba lamokai gabe-kabera, lamokai gana'ara. Ana, ba latu tumöi ibu. Hebe sere tasuno Zo'aya. Hadi haleluya, sinunöda, lö. Imane taromali. Mifalalini gera-era. No ahatö pamazu. Sahatö tödö Yehowa ba sebua tödö, lö isunöni khöda lalöda. Hane geda no takusi. Kuncinya terakhir, na tafalalini gera-erada. Nilau ndra ere gatumbuka langsung. Hadia zi so khönia, ibe, anania pun, balaki pun, kumaye pun, emuri pun. Pertama, bokai dödömö ama ina. Böi famili tödö khö zamada. Bokai ba. Da'ö ba ganu. Da'ö gana'a nibe'eda, fasugi dödöda si sökhi da'ö khö böi, be khö noamö ba bapa. Böi rörö manö ba badi kalili, be khönia gamalu fasugi bale. Böi, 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 böi. Hana wöi ina ibokai dödö ibu da'a, ya, ini. Ba are badi kalili göi, ya, ini göi mihörö göi, ya, ini HP göi. Abai. Da'ö ba tamane-mane tebia, lö tobali hohoho keluarga da'a, tobali famukasatu. Imane ira la'i, atulö sa no mate. Ba imane ira matua, atulö sa luhana. Ba alua khöra aine, ba möi ba nga'otöra aine. Hanya okali rugupo. Uŵa'ö khömi, ba ginötö ndra Maria faoma Yosefo, tumbu khöra zagori. Ba niha satulö tödö ba da'ö tumbu nono si sökhi amuata. Ba da'ö tumbu nono samusumange Lowalangi. Ba da'ö tumbu ia, iraono dalam kandungan, ba da'ö terbentuk wa'auri. Ba da'ö lawan-lawan da'e, hana lagu-lagu nono da'ö, lagu-lagu bapania khö. Lai badu-badu bola, badu-badu dua bale. Ba na pakai bania. Luar biasa. Ya, umur anak itu ya, luar biasa. Ya, no, gambaran ini pakai ia, bersahabat manö khö dia, dekat dia, bapa göi irabu da'ö, ya, sebenarnya bagus. Yes, ya. Tapi dia bagi curhat itu, supaya ada masih banyak mau cukup. No masiasökhi no tögu Bapak. No madoro raga sagatua da'a. Sampai na generasi da'a. Mitöra tu dari Yesu. Atö fake dödö Yesu, Pak Camat, bahwa udah. Nasi generasi muda muhare ani fororongo ba mitöra ba falumua. Da'ö. Tumbu Yesu khö Yosefo, Maria. Tumbu göi zatulö tödö ba ndraono khö Oinike, ba khö Luise. Luise andre matua Oinike. Niha Heberai'o Romania, lö fangatau Lowalangi. Motödö ninada Oinike, irafe ninania matuania, ena'ö ha sara dödöra. Me no sara dödöra ninania matuania, tumbu ba nga'ötönia göi, ya'ia Dimoteo. Terpuji kita. Masa muda diteladani di mana-mana. Dan da'a dania si no möi SMK da'a. Ba tola lateladani ani, ha si tua-tuamö, lau fabeke. Fefu sa ba khönia. Hadi fagawe negeri. Di tatu-tatu fagawe negeri. Laga gamane gaji buto wenale muhaleu. Ba keringat dia itu bi fawa di Lowalangi. Zaman dia, zaman dia kurang sehat. Iya, baik. Tapi yang SMK, si dunia om sudah jadi nama SMA, mana-mana jadi hasil sokefe dah. Nama SMK ni, he si mana deh, terpuji dong dulu. Lah, me no tödö ba mahal da'ö, fabeke, pada ila isalo. Ya, fefu da'ö ba siawaraga menurutku. Ini kan cuma tua-tua da'ö. Da'ö khö dafi ade si da'ö khö lö kau ayawa udo, ya ina hau bola. Ah, da'ö khö da. Da'ö khö da. Lö, keringat böda ifa bolo bola, ini. Nah, ayo pada. Hadia balaki kemuliaan. Molakhö. Hadia gumu'e balaki, muri. Dalu-dalu. Fa'atua-tua ana ai mane ono matua no hori owe tua. Iyo aya mawe. Sambua tua zile aya mawa kana ande be ba zi rumah. Ahori o. Ai famawa ba niha bale aka auri aka seki gira erania. Kita gana aga be kabe ta abaka khöra. Ba betul-betul ia na arada ala be. Lah, ya ita ita be. No ituyu ita Lowalangi sebagai pendeta, guru jemaat, samati, ba khö Zo'aya, no sahabat ita ba khö Lowalangi. Hadia zalua nifaluata? Ba da'e terbukti khöda ndra nifahaö andre, no fahuku ira duada Yesu selama so lewat gulidanö. Ya, fahuku. Ba me no mate, lö nasa sangawuli miyaŵa duada, me no maoso ia, aetu wanötöda. Möi ira fakiri ira da. Ba wakiri sara andre, fa'awöna manö sa. Ba da'e huluma na no fahuku ita khö Yesu, tanpa ta'anö. Ba da'e oroma khöda, me lababago girira sa'ae tohare Yesu. Ba manofu ia, hadia so göda khömi ma'ifu ya'ami iraonogu? Hadia so göda lala wehedenia? Afökhö dödö, ahakhö dödö Zo'aya, niha si no mamati khönia, he na kala ba sakali, möi ia ifaigi, hadia so göda? Imane-mane Fetero, ira ba hewisa walau ga'aban. Lö ahuku ba zi ma'ökhö andre, ha ba zi bongi ba Kirisa. Lau, "E Tua, me ya'ugö zaumo'o, iyo ba he ulaka, biar lobe ba gambara dugaha." Ba i'o manö Fetero khöda. Iyo he dege Tua, iyo ba zamakaso na si tou. Gogo manö göi Fetero. Loh, afuriata isola ba zabaka, ba ahuku giri, irege daŵa dania otu a 53 zi tesoro si kagiri. Lai, ba da'a oroma khöda Wetero, me ahulu giri, na niha na no ahulu ia, imane, ya'ia khöda sa'ae taono göi, ena'ö. Liröre mambuala. Iŵa'ö laŵa tuada, ba ofusi ai Wetero. Ifalimo si tou. Ba, nöhi. Yohane. E tua. Ida sa'ae. Aboto ba dödögu sa'ae. Ya, duh, ko Lowalangi. No. Lagöni yaŵa giri, ya bakha ba o. Bakha ba gahulua da'ö, oroma khöda ba imane Yesu, "Mi'ohe ösa." Ohe ba da'ö ösa. Lö tanina ba me, hulö gere gatumbu kano mege, ba latiku möi muri labe, ana ara labe. Apa ya ilolo dane. Bobo-bobo bungada wai ba. Mera bibida wai ba. Iya, khö poe so abai zumange. Da'e padahal kalau bulu gede. Langsung difalua da'e dengan tubuka. Terus. Hadia danua ya'ami ira talifusö? Me iŵa'ö ösa, labe. Lalu, hadia hasil? Iŵa'ö khöra, "Ira manga no. Nibe'era ba iŵa'ö." La, ha ia nibe'era, no so göra roti. Luar biasa, luar biasa. Apa ta'anö i'ila dabölö bubunga? Aman. Iada'a manofu ita. Hewisa ita. Bagi. So göi bakha ba da'ö Herode. Herode da'a göi, ba abu dödönia, börö razo zi sambua dödö fagulidanö wö ia. Tobali börö wa abu dödönia mirongo da'ö, iŵa'ö, "Kafaro da'a." La, lambakha göi laŵa'ö, "Na no masöndra ba Betilehema ba mbanua side'e." Iŵa'ö ba, "U'andrö khömi ere. Ba na no mangawuli ira khögu, möi to mangalulu khönia." Biasania niha samadulu, lö ide-ide ia solau fa. Sabölö ahatö khöda, bolo'ö dödö ita keke. Lö tobini wö. Gambar-gambar. Ba feni dalane, sabölö ba ulosa. Lö mane tanö gowi, ba sangandrö-ngandrö ba lö ia ibu. Mange sama ni. Abai. Bayangkan. Bai lau dödö mina, mina. Noa. Ba feni dalane, sabölö ba ulosa. Lö mane tanö gowi, ba sangandrö-ngandrö ba lö ia ibu. Mange sama ni. Abai. Bayangkan. Bai lau dödö mina, mina. Noa. Ba hewisa ba zaha Herode, ba jelas-jelas dan börö ibu muzideho. Yo tai dua fatu, ada lebih tong. Dihancurkan dulu. Ai, salah satu dua tadi. Apa ulu zangorifi? Noa, da ufatunö mai Herode da. Niha ba ginötö da'a olifu ia noro si sökhi khönia. Amuata Herode da'ö. Ya. Aefa da'ö, no itolo ia amania sibayania mege ba talifusönia, lafondronga ia ha gambara da. Na iŵa'ö ya'ugö ba ya'o, lö mofönu khö Lowalangi amuata Herode. Lö göna howu-howu. Lö salua ba lö hia daha, ma'alua ba 2020 ba hati-hati. No mirohe. Hati-hati. Törö wö. No. Hulö buaya safusi ndra'ugö dania. Buaya safusi, ha'o zi no wolokhoi ia. Ba wolokhoi ia ba wa'ali dödönia, i'ora'ö elu möi zai'ohe mane due ba dödö. Ba muwa dödö ba dödö. Ai ba oni si'ai lö göi. Ta andrö sebai lo ba kasa si'ai ba ta. Ya, de ba töli da buat ba töli zi mate, de so ba. No. Me no alua zi mane da'ö, tohare gegere ba au dödönia. Iŵa'ö lö ba tolo, ina umete wö buaya da'a. Ya, si mami mane ba te buaya si tolo. Meo buaya da tola umete. Mami tagapi da ulo dödönia. Ita umete da tola, tola, tola da. Lalu ba tolo, mate. Ba ita bitu gubur. Isuak. Abe. Yo, ba, lau, ya'u, si ba manga'ado sa, ohe betul ba jita. Ba ida khö, ba dödö. Irugi folawa ba ne iyo ba, tosa, iyo, ba, teta uwa ngasi to ohe to. Ba iyo. Hai rugi teta uwa ba, iyo, ba, ona haku bodi dani, pake. Oke. Da'ö zoya niha ba ginötö da'a si no moroi khönia si sökhi, lö itörö sökhi sa'ae. Olifu ia, hanya karena keinginan duniawi ini, makanya olifu ira zi no ifalua khönia Lowalangi. Olifu ita Yesu Keriso andre, itemati ae luoso, hadia zi tobali fanguruso dödö. O'ö daroma li Lowalangi. Hadia da'ö? Iyo, sabata ua buaya. Elo, siaini samolau da'a. Yohana batua. A, iŵa'ö so. Iŵa'ö khögu, ba no göna ia ema, no ohe ba da'a. Ba iŵa'ö khögu sa'ae, ba fakhe nahia. Iŵa'ö ita fatulö ba nidanö, amö ba duda. Ida. Da'ö ba tobini ba da'a tua-tua, ba tefaele ba ndra'o ba ginötö da'a, ge? Ba ya'u ba afani tamöwö, lö, lö. Oroma ba ndraono. Tobali sa'ae lö isökhi iraono moroi ba zatua ba ginötö da'a. No, tumane sa'ae. No. Ina lö i'awa sa. No, imane wanguma'ö, lau hewisa. Iyo ba föli bua, imane lau. Ya tulai sa si denomi. Föli, iyo ba, hewisa, ba so mboto, iyo ba suragu, bea. No. Iyo ba aefa da'ö lau si. Yo mane khönia böhö. Yo mane, he buaya. Toröi ndra'ugö. Ya. Da'ö niha solifu si sökhi, ba aekhu ia mangawuli si tou. Kejatuhan akhir. Da'ö wa tebai solifu khöda namada inada, mofönu Lowalangi ba namusian satua niha. Ama tola möi fagali, ama tola tobali guru, hana wa'orifu. Ba, lö fefu. Itaria da'ö ba mabali dödö bagi, ini tidak semuanya, ya. Ini boro betul. Ira alawe. Iboto dödö nono mania matua khö ndra satuania. Ya, ba, he, udah masih, ba, khö ndra satuamö ba mate. Imane mene, imane, kita agi. Kok mama nö apa khö dia? Ida gini hede, ga? Hedo bödö. Awai so ya nilagu bagi tunda alawe, lö fefu dahe di boro betul. Ha fa'auri, fa'auri samösa, lö i'angira. Bukan bersahabat dengan orang tua, bukan bersahabat dengan Tuhan Yesus, tapi lö si tumbu wa'auri da'ö ba khönia kesahabatan. Si no tumbu sahabat da'ö, ba ifosumange nidahölönia, ba no ifosumange Lowalangi ba dödö. Da'ö oya jaga ngarö-ngarö ndra fagali ba ginötö da'a. Fagali. Lö ba lö tuzu wa'u, faoma fagali ba lö. Tebai dapat menora ba zikoro, oh, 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 oh. Oh, hari sibai wö, zi bohou ebua nama mawalö da'a, micungö di niwa gudaan, mi'omo. Falukha nibahu dödö. Atö fakhe dödö Zo'aya dödö ba uriman, gowai mandro sai. Toroga tu'e si möi ga'enoni, fakhe dödö ni'a dödö bakö. Pertobatan. Tapi börö da'ö ya nira talifusö. No törö tödögu mbuaya safusi solifu si sökhi. Ba hadia ia zalua ia nira talifusö, ba hadia nifalua, ndra ere gatumbukhana mege no aboto. Da'ö nifalua ndra Fetero no mege, me no fa'udu khö dödö, la'o'ö wamataro Zo'aya, i'oa hadia so khöda khö Ama ina. Ha lala gehe, hadia i'atua da'e si lö. No ifataro gulumana, no ifataro genoninia Lowalangi. Dozi samalua da'ö, da'ö zofema wowo. Me olofo me obaki dödögu me si tou ba gurunga, no be'e gögu. Ba ndrege nilumi fondrege dagimana khögu mamida. Sinunö fauga sara imane, ya'ahowu zi so ba dödönia si dumana. Na ba wamakao yörifi Yehowa. I'anao noso, ibera dödö, i'efa'ö zi fatiu tödö, itugu darö logonia ba wökhönia fefu tua zalo. Yehowa, tan ama ina. So daruföu. Da'ö ba heru dömi göhögömö, na lö taruföu. Ihani hadau, iofani, ngeli finyamati ba gunö, ere lau. Ai, perlu faperhatikan. Tak perlu faperhatikan. Ya. Tobali börö da'ö ba, hadia normal. Lö iröre ba gahulua. Hanu ahulu. Ada, ya, ya, selesai. Hanu ahulu saya ndak bapak kena ibu. Ba no, satu rukun ba kan nogu'önia siapa dulu nogu'ö. No ahulu. Ba hanu ahulu dania. Kena tidak pun beda hadu. Anak hadu dalam beda ada. Tenga sahabat da'ö sai. Tenga sahabat da'ö tötöi da'ö sai. Pigi-pigi khö. Tidak tahu siapa tu, siapa tu. Tapi na suara daki sa. Balik. Kan? Jadi, harus sahabat. Ya, sejak dulu sampai akhir. Irugi wa'amate. Ya mutolo soal. Ngorogö dödömu. Me börö tasoni na soni ba fa'aurigu andre keluarga tahun 73 mangowatö. No u'öinaigö wa'omasi. Faoma leke-leke ba, ulau wa'omasi, lö sindruhu si, lö tölu. Hadia börö. Na ulau khönia dania, ehö wa ia. Ah, ya'odo göi molö sarania biasa. Ba da'ö taduhugö ta'omasi'ö ndronga dana, ahatö atua, fa'amate fönada. Ah, bayangkan. Hidup sebati sampai akhir. Tahu. Tapi itolo So'aya, ba mbahaö khömi da'a, böi milau, mamögöna ami howuhowu. Ya. Mamögöna ami howuhowu. Terbukti merasakan göi. Ba tola berani ndra'odo berbuat si mane da'e, ubuktikan langsung. Lö usuno ndra'odo mi'ila sa. Jadi na ono gara-gara manö tana wa no faböhö da'a khö nono da'a. Ah, ya Yeremia, ba tabi na ifatukö Lowalangi, ubali'ö enoni ndra'o. Berarti dalam kandungan no siap diatur oleh orang tua. No ifotokopi fefu lagu-lagu. Ina na so, si fabede-bede manö da alawe dania ba sanödö wa, si manö wö dania nono alawa moroi ba da'ö. Aku dödöda. Ba mimane kita, Tuhan itu adalah sahabat semua orang. Semua sahabat ita khö Yesus terbukti sahabat. Kenyataan. I'otarai ndrongau, tarai dalifusö, ono, niha fefu, sahabat. Da'ö. Ia Wetero, niha sondröni ia, imane wa khö ndrawönia, "Zaibö do mangai ia." Sömanga niha. Ah, na baga lagu Wetero. Sömanga. Heŵa'ae lö ahulu ira, me so khöra wahasambua dödö, ba me no bersama ira khö Yesu Keriso, suatu saat kelemahanra, tohare Yesu hadia so khöda khöda. Ba möi. Ba iŵa'ö ba da'ö. O'ö ba fatara. Tobali börö da'ö ya'ami da'a. Böi atalisi ösa. No mi'ila zolulu fa'auri ba khö Zo'aya ba. No mi'ila zolulu iraonora isa tua da'ö. Mifaigi nga'ötö misto. Terbukti. Mifaigi zolawa-lawa bakha ba gereja gö. Samada-mada ba gereja, ba gereja langsung tergantar. Si lö manö. Faigi gö, si lö manö. Ba sö, ömane wöi, So'aya be tado si manö. Fao ba gia, na u'o'ö khö Zo'aya sa ida. Ure to'o ya'odo. Ade hare u'o'ö nono fofökhö na wömöma. Ade hare u'o'ö wökhö na buru soma ba na no mate ia. Ade hare u'o'ö no famu'a no latanö ba. Yo, no rugo. Ha, samete, 2 mete, awai khöu ba gafuriata. Tidak ada, kan? Lafaua norai. Da'ö wa oi fakö itou ba ötögu. Iteha wa'a zamahu'a ola da'ö. Amen. Amen. Möi tarau sai. Lö lagi rumah. Tomo soal lö ba. Kamu ikut ingat. Ba na tou bersama itu. Mane na faya-faya wanita na itu. Faya ba so Yehowa na. Lö itörö daroma. Ba da'ö niha andrö, no kalai, iada'e so, bolo gödödö sai. Dali ndra'ugö Lowalangi, u'o'ö zomasi, ba töngöni ihundeu idania ndraono, ibaga ijawali dania ibehe. O'ö ba fatara, tobali börö da'ö ya'ami da'a, böi atalisi ösa. No mi'ila zolulu fa'auri ba khö Zo'aya ba. No mi'ila zolulu iraonora isa tua da'ö, mifaigi nga'ötö misto, terbukti. Mifaigi zolawa-lawa bakha ba gereja gö, samada-mada ba gereja, ba gereja langsung tergantar. Si lö manö, faigi gö, si lö manö. Ba sö, ömane wöi, So'aya be tado si manö. Fao ba gia, na u'o'ö khö Zo'aya sa ida. Ure to'o ya'odo. Ade hare u'o'ö nono fofökhö na wömöma. Ade hare u'o'ö wökhö na buru soma ba na no mate ia. Ade hare u'o'ö no famu'a no latanö ba. Yo, no rugo. Ha, samete, 2 mete, awai khöu ba gafuriata. Tidak ada, kan? Lafaua norai. Da'ö wa oi fakö itou ba ötögu. Iteha wa'a zamahu'a ola da'ö. Amen. Amen. Möi tarau sai. Lö lagi rumah. Tomo soal lö ba. Kamu ikut ingat. Ba na tou bersama itu. Mane na faya-faya wanita na itu. Faya ba so Yehowa na. Lö itörö daroma. Ba da'ö niha andrö, no kalai, iada'e so, bolo gödödö sai. Dali ndra'ugö Lowalangi, u'o'ö zomasi, ba töngöni ihundeu idania ndraono, ibaga ijawali dania ibehe. Ba nifao Lowalangi andrö, iŵa'ö ba zinunö 103, imane, "Faebu'a dödö Yehowa, götö-götö wa'ara, ba solau satulö, ba soloroi sa, ifao irugi ma'uwu." Idahe, kedua, soloroi sa Yehowa, samalua, ibe'e dadaoma ba zorugo, ba fasalawa gitu. Andrö saohagölö ama, ibe'e dadaoma ba zorugo, möi enoni. Ibe'e khö tou gita. Böi mulö'ögö ama. Böi mulö'ögö, ae bakha ba. Lö gati-gati wö. Hulö zawuyu wö ita, ae bakha ba. Falö tebulö khöu zorugo. Au faigi ta'e ba zi lö khöda. Lö hare. Ae rawa'e, mida manö khöda. La dua lo gidanya. Oi, oi, kawau dödö ndraono gamuliata da'e ama furi-furi. Furi. Lö wa'eluaha tou ma'alu lö gidanya. Aduh, niha wa'o ya mira tangsu. Lö itörö tödöda nomada. Lö itörö tödöda nomoda. Dania gana ada. Ha sambua duda. Ba niŵa'önia dania wanua safuri andrö, atoru röfi andrö, ero sambua aekhu tou safiku fabua. Ba aefa da'ö sa'ae, masuk abua tua danö, atoru nöfi, samödö öfa gulidanö andrö. Lö, ba ha si safiku fa'abua andre, ha sambua ngawua te'aboto tanö na ihabiagu ya. Fatua lö da'ö. Fuli wa'auri khö Zo'aya. Ia tadi si gölö, ahuli dödögu. Lö lahemisa khöda ba da'ö. Ba da'ö si tou. Lö omo wöna sa lö ono khönia. Ba ösi wakayo. Ba afökhö si'ai ba khönia khö Lowalangi. Ba da'ö ba hebe. Ha? Lö sofu Lowalangi ba luo Sufria, itu jabatan, kekayaan, rumah, man. Oroma kedua. Famati fadödöna fa'omasi. Si tölu andrö sebuania fa'omasi. Nilau ba fa'omasi si sökhi. Da'ö nisura Lowalangi. Da'ö zamasa ba tambe. Hadia so ni'esi ba wa'aurida? He ono alawe göi. Hadia so ni'esi ba wa'auri selama so ba zinga datuau? Hadia so wa'uso dödöda talifusö? Hadia so lakhömi khöda satuau? Na so da'ö ifaowa Lowalangi nono dagu fidani. Ba ono alawe si sanörö-nörö manö ba, arörö manö ba, mera bibinia, ba da'ö, ba ngawalö, bologö dödöda, kumane ba ndra alawe si, ba ndra matua si tariwo ahe tadi. Ba ina alawe si sökhi bua-bua, iperhatikan niha da'e da'ö. Masuk ke grup, bagus. Fariawe, faköi. Da'ö fetua ba nono alawe ba ono matua fariawe. Ba aetu khöu dania, he alawa ba aetu khöu. Awai gayagu be ono matua ndra'odo, awai. Tata caragu fakhöu ba nia, so kelebihan, ero fakhöu ndra'odo ba ami abi dödö ba, oni boho khögu ba ini. Aetu ba alawe. Ahai matua la, laburu. Mudo, gafökha, fa'ududu manö na afökha na mabubu niha. Cara-caranya wai da'ö de, ba da'ö-da'ö, ba, jai siao. Apa tu ndra alawe si mörö-mörö manö ndra matua da'ö. Ai fa da'ö fa'ududu ano, ino mate nia khöda dömö. Oh. Ba ha ba galagu göi. Yo, he bapa möi tu, gofu bisa. Na, he wai, gofu bisa. Hana mukö na mate tu. Hau gaga matamu ibu-ibu, ono alawe. Hau gaga matamu. Ö'ö wamataro zatua, ö'ö wamataro ndra enoni. Ida wö ndra fetero me no la'o watua, wamataro bahuhu ira. Da'ö wa ha khö dödögu ndra matua ba gidö töda. He ha sa'ae kau, ma'ifu ba, itöngö ndrongonia dania. Ba, no anandrege da'ö. Era aefa itöngö wai tafari. Era, khö dödögu ndra ba he. Börö na lö seha ia dania ogoho'ö ia mangawuli ba ökaza niha bö'ö, kan? Lologo isomoto. Ya. He talianu wöna no ta'azökhi, ba. So. Böi suli-suli khö ia ba, akha fakhö ia ba nawönia. Awö no zi no mangowalu gitu. Hala faigi ndrongonia. Yo hawa turu-turu nia. Tene turu-turu. Sumö kölöböi ha khö ndrongoamö ba ifaigi-faigi. Kölöböi ha ba da'ö. Puji Tuhan. Wa ya'ugö ndra wa'alawe, na lafaigi-faigi ndrongoamö, so kölöböi ha wö le. So irahasia khö wa'aurimi. Böi te'oya di Lowalangi ba wa'aurimi. Itu saja. Na tategu da'ö, oh, hemo bakala beda cewek bukan. Jadi tampilkan dia, berani ia möi pada zato. Jadi so rahasia no mege, hati-hati. Jaga diri, awas diri. Ya, sahabat kepada Tuhan dan sahabat kepada keluarga, bawa di hati. Nah, so khöda da'ö, ba da'ö contane da'ö, sanolo da'ö, ya'ita si so ba boto ba dödö. Sohalöŵö ba nomi Lowalangi ita. Sohalöŵö ba nomo Lowalangi ba faguru, ifahowu'ö Lowalangi nga'ötömi. Da'ö ba fasala ndraono solawai ndra guru, samada-mada khö ndra guru, böi nogu, moroi ba da'ö söna pendidikan. Ya, moroi ba da'ö. Ba ha ba da'ö lalawa göi ndra guru dania. Lö ba khöda ba da'ö. Andrö manö fahapi ba kanto ka. Ya! Aha! Ai, imane ba, imane gi ba guma'ö guri. Ah, ya, da'ö kumö, lö ba hafi sa. Ah, falawa guru da. Da'ö. Ah, faoma so, sa praktikan. Ai, fadö. Ya'ami guru. Böi ya iraga wa'alu ide-ide hono. Ai, ai manö. Ta'ohe ba wangandrö dania, haniha zi sugu-sugu selama da'a ba SMK da, tolo Tuhan Yesus. Pilih di antara guru honor ini dua orang. Pilih siapa dia. Amin. Iya, aku bukan ada wadah nasi mane-mane. Buktikan kami da, möi do falua Natal ba hili zomamö yaŵa SD. Ba, telezara guru honor khöra. Ba u'andrö me da'ö. Hadaro hadatö. Tuhan memberkati lima orang total. Jadi, ini kesempatan. Ahli dödögu ida, lö mamoni. So dogo ita dödöra. Ena, lafada, ahli manö ba HP. Ate ke böhö ba HP ba. Ba ha ba lö kita. Aduh saya. Hanya satu bintang yang kucinta. Börö ba da'ö, Ama, akan tercapai tujuan tadi. Jangan dulu. Ya. Jadi da'ö manö ba, bukan ira lö da'ö, awena SMK bai, moloi. Hadia khö moloi. Lö aku ke mau. Anu, anu, no ba moloi ira. Ba komunis tu, ya hari-hari, ya ugu beri ba. Lö ba SMK da'ö, saya aku, tidak ada. Ba, no ibörötaigö i, labörö-börötaigö, lacoba-coba, lacoba-coba. Ba ha, sangagu börö ba milai, böi coba-coba. Bahaya. Contoh. Bang, ada HP saya tetapi tidak ada pulsa. Bagaimana, Bang? Ah, nggak apa-apa. Berapa? Terserah pada ini deh, 50. Kayak bagaimana, bagaimana, börötaigö saya. Maka sedekah dia pakai di Fagoro, dah. Imane gafuriata ghi sampai beli pulsa. Bagaimana pulsa selama ini, Bang? Yo, terserah padamu apa mau saja. Ini kan, böi panci horö, ai kuba. Toasa böi pake ia. Awali kita no fahom, no ine homo-homo Lowalangi khö zatu. No ine khö nononia, me sikola ndra'aga andre, itörö-törö tanö. Ba solo ia satua. Era no fa, no iboka gano. Ganuno hondra'aga. Ha ganuno zolohe, ba ganuno hondra'ö tanö bana. Ai. Ai, saohagölö wöi da'a. Lowalangi no tolo ndra bapagu, satuagu. Örorogö bale. Örorogö. Jadi da'ö, oh, ba matara. Ahulu'ö ba dania. Wa itarela ahulu giri dagi ane, ya itabe. Fareso giri möna desa sikap. He agalau gi ada na nona sikap. Ba aefa da'ö tabe giri da, hase ndrege ba ngöfi soi ta, ba zabakha si tou. Ba da'a wa asika giri, fayawasa. Lö aona asika fayawasa. Ba fa'abe'e tanö. Ida wö ma nomor dua wa asika giri da'a. Da'ö wa fa'uwu manö tanya de manö ahulu. Aefa da'ö. Ba, fatisano gede fakö. Asi, mato 20 wa asika giri, ifa'u. Lö wa nihalau akha nono guro. Dania so de solo. Bertobat dah. Böhöli wa'abe'e danö. Böhöli watiusa. Böhöli wa'abe'e. Contoh ba ginötö hari Natal. Iŵa'ö taroma li Lowalangi. Tenga soguna khönia, yang lagi dalam sana khönia khönia. Ube duma-duma khö ndra ibu andre. So dotasi ena'ö mato walu zinoa. I'öli dambua su. Siwa. La. Tödögu ena'ö ina, me si mane da'ö. No puas ndra'ugö wamakeban. Be zi sambua khöra, ba halö zi bohou sa'ae. Ba kabaroan. Akha irasakö ba ifu bohou khömö andrö ba be khönia. Laba 20 mbaru, 2 juta möli mbaru da. Be khöra zi falima otu mowöli ba. Be, ya, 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 ya. Lau, ya, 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 kalua göi da'ö khö. Ba yo, sasama khö Yesu da'ö. Mana, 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 mana. Ba ohe na mate. Oya no khö zi mate ba na la taturu ia ba imam mi khö dape khö. So ko mo ba. Jadi, aduh, ibu aku ane. Na beri khö Lowalangi. Lah, no ahulu. No ibu, no ibu kebutuhan lebih. Ba, ya ba da'ö, ba turu tödö di rumah. Lah, ba, iza ba singa da'ö, iza da'ö ba, iza da'ö. Satu ba. Lö ohe na mate, apa zi fao khögu? Ya, tapi lö wa bakha ba rumah, börö me no tohona ba dödömi, tuku isi no mifobörö da'ö mendao. Da'ö ia. Da'ö zi no fao khö Yesu. Da'ö göi tödöda Yesu ba fa'aurida. Tafalua. Tenga hali. Dada yang belum. Apa ini? Tafalua. Tobali börö da'ö ya'ami ira ama ina talifusö. Wa'ahulu Weteronome ge, börö me no i'owa matara. Ba lö ba mbuala. Ibe'e dana khö Lowalangi. Tana khö Kaisaro göi be'e. Terakhir sa'ae sa'ae, fa'ohodo da'a wanema howuhowu andre si no alua khö Wetero. Samuza inötö, so zohalöŵö tou ba gulidanö da'a. Lafazökhi menara khöra 200 mete wa'alaŵa si yaŵa. Ba hewisa da'ö ma'u'awai. Ba mu'au'au gafalo duka si yaŵa mi'ohe khögu siku, lö manö laro. So lala wogaoni khönia wa la'ila-ila. Ifazizibö da'ö ya'ami ira ama ina talifusö. Wa'ahulu Weteronome ge, börö me no i'owa matara, ba lö ba mbuala, ibe'e dana khö Lowalangi, tana khö Kaisaro göi be'e. Terakhir sa'ae sa'ae, fa'ohodo da'a wanema howuhowu andre si no alua khö Wetero. Samuza inötö, so zohalöŵö tou ba gulidanö da'a. Lafazökhi menara khöra 200 mete wa'alaŵa si yaŵa. Ba hewisa da'ö ma'u'awai. Ba mu'au'au gafalo duka si yaŵa mi'ohe khögu siku, lö manö laro. So lala wogaoni khönia wa la'ila-ila. Ifazizibo si furi sisi 1000 da'e gebua ba da'ö. Ba ifazizibo da'ö ba murata ba högöra ba lasisifa nawöra, ba la'ozaragö da'ö. Ba zi mane lafaigi si yaŵa. Mane-mane tuka falö, era, ahori risiko. Da'ö ufazibo khöra nomo garai zekali. Yo, mane lebe ba ganga'u. Me soko da'ö kalua. Yo, matedo. Da'ö ba böi fatuwu khöda na so ba makao. Lala boto zi Zo'aya, lala ba tatema ni'andrö da'ö. So ni'andrömö ba. Taha ba makao. Ba aro da'ö, ötema. No. Iŵa'ö batu. Iŵa'ö khögu siku, u'ao oto manö. Yo, solo'ö. Ha mofanö. Yo, fuli'ö khögu ba da'ö. Yo. Yo, ba lau bakha larörö ira barisi. Iza gefe si oto-oto ribu andre bakha ba karu. Hauga karu ohe misto. Iŵa'ö ohe, iyo ba be dombua, tata be dombua. Iyo ba tola la be dombua, iyo tebai sa'ae tua. Abö nesi dombua. Si oto-oto ribu manö bakha buda. Ero sambua karu da'ö 30 kilo. Ba lö dahe bisa 60, berarti 60 kilo. Si oto-oto ribu, da'ö tekau ba da'ö sa'ae. Böi taso, da'ö sa'ae bola. Ibe khönia dödö satua-tua moroi yaŵa ba lala. Iŵa'ö so ema, tatu larabu khögu da'a dania. Lamane khönia, lamane khönia. Hadi khöu da'ö khö dua da. Iŵa'ö ba hukata bö khönia, iŵa'ö ba börögae. Ya. Ifasi ba de'ara, iŵa'ö dödö satua-tua me atulö dödönia. Hulö ni ba, aefa ira ba hökhö, aefa ira ba narakoba, aefa ira ba maisa, aefa ira ba ngawalö, aefa, aefa, aefa. Da'ö, da'ö ya. No. Me no aefa ira ba da'ö. Irugi yo, na ira alawe bö'ö, ira hai tulö khö ndrongonia, ba manahi ba dalu za. Ikila he'e alawe da. Yo ha ba me, yo lö, likamu tödögu moroi Lowalangi ba hore. Luar biasa. Ba döfi da'a, tama no. Aefa da'ö, möi pagare. Teboka lowoa. Yo rifi tarowa, likamu tödögu. Yo ba hewisa dödömu. Yo tabagi tölu, pa. Sambanio tölu ba zi lumana, sambanio tölu ba banua ba ira enoni, sambanio tölu khöda. Iŵa'ö zonganea iyo afulu-fulu ira ba bisa mati lokö. Ibagi. Angli dödögu lalawe ba dini söda. Ha, möi no huku ira ba, lö sa imi turun ba batu. Möi ira ba gumisto. Öli khö, öli khö rigi. Rigi. Ha, ha. Rigi boro. Bayangkan. Tapi se'ege na itema huku-huku alawe da. Da'ö ba tamane-mane da'e. Ha tababaya da'e no mai poso au. Lö mono. Fuli sumange Lowalangi. Faudugö ba zomasi doa. Ma mungkin. Ira Roma ba ginötö da'a omo alawe. Böi dikaseu sabali dua turi. Tidak ada dana khö Zo'aya. Akan tidak hukum-hukum bae. Atau ba böi kasih. Pada atau ba irugi sudah ai. No mirongo no alawe. No mirongo. Be dana khö Zo'aya apa dödönia. Tahu. Ya. Me no yo'ö, hadia wamataro, ifalua. Khöda wö'ö. Na faigi tafataro ba, ya manö Zo'aya khöda ba ginötö da'e, lau da, faluketa khönia. Ha samada-mada. La, mohare dania zolo'o-lo'o, samada-mada ro da'ö ba ahö manö. Hulö me ibege zi lima ngahö. Mifa'oli ira, lima-lima ulu. Ah, no manere-nere naha nama dainoni da'a. Me no manere-nere ba setia adu bisa di pada. Ahori pasö. La bagi-bagi göi roti. Ahori mubagi roti. Haba bagi-bagi naha nia da'a no bagi-bagi roti. He no manere. He afö. Tadi belum. Da'ö khö dulu, ba no Lowalangi. Tahan. Kembali, wa ubi khö ya'o. Ya'o dosa yande, no kulu fakhe na no kusi. Ba no itolo Lowalangi. Ba ya'o dosa e, ba da'ö so ndra'odo ba zi 70 fakhe. Ba ifakhe do nasa Lowalangi. Mane-mane khö dua da'e si no fakhe do ba da'ö ba tali. Ini dödögu da'e no, da satu na kiri sudah. Hari ini telah hal, ada da'ö, lah agende. Möi ira ba migu gö. Kuasa. Maino sala bayar kita ni ngomong ya, ba möi manö tangannya. Fe'amöi enoni Lowalangi dua khömi, ebua moroi ba danö Mesir. So nisönadu ba da, ha, lö ibaso daroma li, ha sangangai ame, nga'ötönia misto oi dua. Lö wa'e kugö. So wa'e tölu banua khöda ba döra. Ina dana wa Musa. Lö tanö ba mbanua. Ba datölu wulu matua oi penjara, ha sangadö-ngadö sa. Padahal ta'ila kuasa Lowalangi. Ahli dödögu ya fala mulai. Dai, gaji fa'oya, fa'oya. Lö manö göi lualua. Osi tebai ifazökhi ba wa'auri. Ba ya. Nisöndra ba waya ba taya. Si sakoku tedou di Lowalangi. Amen. Amen. Falua zomasi Zo'aya. Falua. Ba ita inada di ba nomo. Da'ö manö göi khöra ba da'a. Ba fa'ududu manö ba dö sahabat khö wa'omu'ö khö numönönia. Ya, sangandrö-ngandrö manö sumange ninada di banua. Ya, bo, böi bale, bo sa'ae nao abönö sumange. Böi bakha khöma i banua da'ö sa'ae. Böi sa'ae oi, ikhö-khö khömu. Dö gafökha. Ya, bale di ba dödö numönö ndra'ugö börö sampai dödö manö. Bola, bola, bola. Hau khö gamuatamö khö numönömö. Ya, ya, hau razi ya. Moguna khö atua wö, dan lö ifemanga ndra'ugö lö di. Eh? Ba, ölaria dödönia, ai tu'ö tadi lö yawa buhadö-hadö. Ditaruma'ö ba. Pasti. Oh, bale. Iŵa'ö mungkin so di, hau gamuatamö khö ono da'ö wala mela hari. Da'ö nuru göi zoko'ö ita na mate ita. Ah, lö barunia ba öli khönia, hadia no si öli khönia ba. Ba tu gini, ami dödöda. Ya, ya, anak-anakku. Ah, mama, hadia, ada. He, anak-anakku, me no taru-taru, ba bodo. Ya. Si manö Lowalangi, nifatörö numönö, zagö na lahalö. Na möi ia dania, hadö-hadö khö. Hati-hati. Au gamuatamö khö numönö. Ba, yes, ya, wana khö dania. Da'ö dödögu göi ndra'o manö kita, ndra ono alawe, ifakao numönö. Lau. Ya'o göi bösa. Ba so guraha, ba da'ö fefu numönö, da sorau da'ö na ikhönia ba yaku si tödö mangawuli. Lö isulöni, böi misulöni da'ö isökhi ena'ö. Ifao Lowalangi ndra'o. Ba hati-hati ndra'ugö, na alua khö da'ö börö daruta. Ya. Jadi, berpikir ini. Ba wa'alua ia da'a hari Natalan, ena'ö atulö zamösana khö nawönia, hasara dödö fao. Ba, wa tola sahabat, Bapak Ibu guru. Mi'olo kepada dödömi. Na, foma manö. Na, masuk ke kepala göi. Ya, yo, midalogön. Sebua ite-ite, tau bakha, ba so hude zatua. Da'ö, da'ö, iya. Öbini'ö wö lasö da'ö. Ba lö salua nasa da'a. Lö salua nasa da'a. Jadi sahabat ita khö nawöda. Da'ö lö ta'ila ba muda. Irege dania mengajar ita mati-matian. Lah, ba u'ila sa ibu da'a, so sa gambara börö ba u'ila da'ö lö ira tuagu ira ne morosa. Ya, me mate zatuada, ya'odo langsung, zosalahini, ya'ita fefu. Mu'aodo khönia, ya'ia dalifusö, ama so nifalita, ma dodai, ba döi Yesu. Falukha ita, ya, kepala sekolah, yang terus, wah. Ya, atau wali, wah, wah, wah. Generasi da to. Da'ö itörö Lowalangi. Ba zi tasua, ifao nga'ötö Lowalangi. Ah. Ya, kum sesuai kata. Ya, ya tuari dia hoho. Ya, ni ira Bapak Ibu guru ke, sungguh-sungguh dapat ke. Bozana kata. Böi wa'ö khöma, lö ila, ila, ila Lowalangi. Sabu lö sungguh-sungguh dan ifao nga'ötö fono, pada ni wa'ö wakataru ko. Töla ha bodo ndraono na bodo zatua ni, dawania. Ia si manu ia, he mo upo ba hume si upo. Tuan ibu dan ya'ami ira ama ina, böi taduo dödöda. Taroma li Lowalangi de ifahaö ita, ya'ami ira ono SMK. Ena'ö lö dödö susunggu ami, ufarou ami, luar biasa. Iraono mege me manunö fefu tata cara, da ana sökhi wola ciwö. Alö sehöröda wamaigi tasarao. Ö'ila na mege na lö nidaki-daki ndra panitia da'ana. Ani ha pöla-pöla si da'e ya duhu ya mutolo-tolo da Yesus. Ani dödögu wamaigi mege. He me masu bakha SME ba so'aya. Lö meföna. Ba hadia lö omuso dödöu ama ina, na lasuno Lowalangi onomö. Ba ömane, ba Lowalangi saohagölö me lö suno Lowalangi onogu. So'aya no oguna. Ba lato ba mai sama ifu ba majutuo bali. Ai dan ndraono. Ba lö wa bölö. Ba dua-dua wa iba mumu. Hö, muso. Iza'i. Ahatö dödöda ndraono. Una, da'ö gamuatada. Ba, oya ni'ilagö ba khöda talifusögu ba dödöhia andre, dö sorau da'ö salawatan, sawadu. Ya, tarorogö. Ya, ba khö zalawa göi ba desa, sindruhunia ba wehede manö ba pasalawa andre, aro dödögu. Ba ena'ö itörö boto langsungkan itu. Ya, aro dödögu. Ya, börö fatandro-tandro wa'i suara ba fatandro göi boto ba itokö So'aya. Ba, ya mutohugö So'aya. Mungkin dania ke depan, ya, nama da'e le fati, ya, wae, nu tiba-tiba ya, gitu. Sambua tönai dia tewele. Mungkin, me haga wong mai do ba Lawelu, Fefu ala-ala elektronik da'ö khöra, no lengkap khöra da'ö. Lö laha sekitar 900 juta. No möi do ba da'ö khöra. Tanö da'ö khö döda ese, na masuk khöda ibadah. Tanö, tola ibe khöda, melalui kegiatan da'a. Ya. Menduku ita fefu. Ba fefu ndra bapak ibu guru si so morosa, talifusöda. Ba börö me kafalo sekola ba da'a, uŵa'ö nia sayuga falo sekola ba ae khönia, ya guburu-buru ita. Ya mutolo todai. Apalagi na so wanita si ba da'a, so wanita kan, so ndra sinenge. Na ötolo ge Lowalangi, Lowalangi na. Böi uduni, ifakhö'ö Lowalangi. Böi. Tuari yang tolo So'aya, jemaah, lö, ya, de, bali, be, ba, böi, ena'ö tetap so kerukunan, ba ena'ö so kebersamaan. Ni'amoni'öda fa'aurida ba dödöda, böi terus tatanggapi segala, tafonaha ba dödöda. Ya, böi, böi. Ba ya'ugö ina, ba nomo göi, he na lö sökhi gamuata manöda, böi, sangazökhi ita. Ba lalo manö khönia zi sökhi dania, ba mangesa manö sa ia da'ö. Pasti. Ya, böi fa'ora-ora khönia, lö ada dakhömi. Iza'i, so iza gaha khö dödögu ösa, zi otarai ba zi tenga bö'ö ba ginötöda dania. Möi ira ba zi tenga bö'ö, la'ohe kue morosa, ba la'ohe. Lawama'ö so nina numönö no mege me no i'ohe kue göi morosa, ba lö ibakha-bakha khö ninania matuania. No ba zi bongi ba murata-rata. Imane ina, "He no gosonga ira, te no inasu khömi si bakha ba da'ö." Si manga FIFA. Male. No betul ia as. Böi binö da'ö. Tibai ahu inamö da'ö. Kene so kumbal. Sabe murata-rata. Ba lö fefu numönö sadaha. So ia wa ida'ö, so ia ita. Ba lö sanua nasa 2020 ini paling. Bila itu terjadi, he So'aya. Ubaha bila tuaku. Ba mangadöna si, oh, ba lahu dede-dede, ba itolo So'aya. Ya, yani iraonoma, diusahakan, ena'ö tobali bersahabat khömi niha sato, börö kali zi no mege, ba faoma manö ira, he pegawai negeri ba he si manö. Ba na itehegö khömi göi Lowalangi, ha ba muso dödöda khö. Ya, umuso sa'ae khö dödögu ma'ökhö, no mohare zi börö keluarga baru, ya, no modal. No kutöngöni da'a, ya, si yaŵa, falua. Da'ö ia. Ba fefu ita, si no terdorong, ada ampun. Dan jadikanlah kamu menjadi teladan di tengah-tengah masyarakat dan tobali dania fa'akhö dödö Lowalangi, ibalugö horö dödö ba, omasi Lowalangi. Lowalangi si fa'akhö dödö, asar mamalagini, tarai horö. Ya, mutolo ita So'aya ba daroma li andre, pertama zinangea tatöngöni, ya'ia da'ö, fariawösa si sökhi. Terbukti khö ndra Fetero. Heŵa'ae kekurangan ira, me no fao ira khö Zo'aya, tiba-tiba so Yesu, ba da'e dekara tola dödö kari. Ya, aefa da'ö, me no ahulu ira, lö aröna ba galu dua. Aboto dödöra, zamuala. Ba me i'andrö Lowalangi, ibe, hadia zalua. Baya talisi, si töra moroi ba dödö, be tola ibe khö Lowalangi. Haro, ha ia ibe, ibe roti. Tanpa kita minta, Tuhan itu tahu apa keinginan kita. Ba ba da'ö lö, bayo fönu khöda mazökhi si lö sökhi, ba böi afökhö dödö. Ba niha sanötöna kayowa, falua wa'omasi ba fa'adödö. Owuawua dödöu ba khö Zo'aya, ibe'e khöu zomasi dödöu, be ba lazi hö ba lalu törömö, döna-döna e'e zama gidau. Sinunö 37, sara, ane, nibaso. Dan kedua, nibaso dania sinunöda, Wizo 41, irugi 1 ba 4. Mitöngöni da'ö ya'ami ira ama ina. Iraonoma göi moroi ba da'ana, ba zura Timoteo, Timotius adalah menjadi teladan bagi semua orang, ba huo-huo, ba mbua-mbua, ba wamati, ba wa'omuha, ba wa'omasi, menjadi teladan. Ba na da'ö nifalua ono, ifahowu'ö mi Lowalangi. Tanpa biaya ba orang tua, pasti ötö sekolah, i'ofakake niha dania zanoro. Oya zi berhasil iraono, solokhö Lowalangi, tanpa biaya orang tua, lewat jam sekolah. Böi mengharap itu kepada orang tua. Ya, kegiatan-kegiatan kerja ini tetap pribadi. Möi ba misa dania. Na la'ila da'ö, ba ahakhö dödö niha. Da'ö ni'andrö ba da'ö. Aefa da'ö, ira bapa ibu guru göi sungguh-sungguh untuk melakukan. Halö, ena'ö tedou kualitas di sekolah andre, ba umane dödögu, no oya no berhasil ya no mege. Ya, SSIK termasuk SMK ba da'ö, ba SSIK börö. Ya, ba tobali ka ibu mangaru. Ya, membangun daerah kembali. Jadi, ya'ami ira bapa ibu, ira bapa ibu guru, ba dawe hedegu khömi, fefu huo-huo andre, ba he na so zi göna göi, ba perasaan, ba so göi zi lö göna ba perasaan. Na fatudu ba perasaan, da'ö ni'andrönia ba iwa, öwako. Göna huo. Ba na ötanta dania nitegu ba zinangea da'ö, ba bologö dödö, tenga ha andrö dania, ibe fagandaka nasa khöu, ibe khöu yaŵa da'ö nasa ena'ö uta, ba ena'ö tobali ya'ugö tobali lewa dalam berkat. Ba ha böi lewa. Ba na ötanta dania nitegu ba zinangea da'ö, ba bologö dödö, tenga ha andrö dania, ibe fagandaka nasa khöu, ibe khöu yaŵa da'ö nasa ena'ö uta, ba ena'ö tobali ya'ugö tobali lewa dalam berkat. Ba ha böi lewa. Ira andrö ohahau ba. Ia si manö ba wanunö da'ö ba. Ia si manö göi dödö bakha. Böi ha ba wanunö. Haleluya. Haleluya. La ba hana wanunö sugi behede na humede. Böi ba le harus kan ikuti da'ö. Da'ö khöda ere gatu buka. La falua ba ida. Ya. Tobali, la, tamane, me no ubokai ndra ana, amaedola da bokai ndra'odo, ba u'ulö gale kabe no mege ubokai, ana'a si no usöndra göi, ena'ö tobali lakhömi wesumange Lowalangi, ba no mawu'a gömöu, ba iza göi, mo'ömö ita, ya, ba wamalua. Iŵa'ö ba da'ö, satua-tua andrö ba da'ö zi tobali uduhu khönia, ba lakhöminia, ba folo'önia. Ba na so khöu wa'atua-tua andrö, ba na lö oguna'ö wa'atua-tuamö, ba sorudu ba bekhu zi mate ndra'ugö. Gamaedola duga sara kan, misalnya gitu. No so wa'atua-tua. Jual mahal ia. Lö möi ia bakha. Lö harenia, da'ö wa lö möi ia bakha. Sorudu ba bekhu zi mate. No gafu-gafu. Yang betul soal kegiatan, ira panitia, wa saohagölö, da'ö si samösa mege, utema. Ba si samösa no utema. Si samösa utema. Ba si samösa göi no utema. Hatö no hurupo. O, ö, olo, ö, lo, ö, iŵa'ö khö Lowalangi, ö, tema. Niha solo, ö, tema. Da'ö ia. No alua, hatö dua hurufu. Böi mi'orifi-rifi hurufu tanö bö'ö sa. O, ö, olo, ö, lo, ö, ö, te. Hadia nitanö ba si jam tolo Lowalangi, irugi da'ö mangandrö. Saohagölö daroma li-Mö So'aya si no botoki ba dödömö. He ba wa'auri ndraonoma, khö Bapak Ibu Guru, komite, he ya'aga orang tua. Ma'ila sudah oya kekurangan nifaluama So'aya. He bakha ba watalifusöta ba wanuasa, he ba lala halöŵö, faduhu dödöma So'aya ba lö mamalö-malö ba ebua dödö, melalui Natal andre So'aya, ena'ö tola monahia Keriso ba wa'aurima, ena'ö tola maröi, me no bokai khöma So'aya, ena'ö be khöma dödö satua-tua sa'ae, ena'ö ma'ila mafosumange ira höröma, mafalua zödöna dödö, möi ga'eno newö ba kabumö Lowalangi, ba hadia ia gömö mahalöŵö da mahalö ba zi faduhu dödö, he ira Bapak Ibu Guru, he So'aya, ya'e ndra Bapak Ibu Guru andre, si sungguh-sungguh untuk menjalankan tugas, ba be'e khöra gomösola dödö ke depan. Ba döi mötöi si ma'andrö, ya'ohahau dödömi. Yaduhu, no mafono no di, no mafono.